draumi sérhvers manns. Góðan dag. Sæll, Friðrik. Blessaður, Dúddi. Nei, ég... Langar til að segja þér frá draumi sem ég dreymdi. Láttu hann koma. Mér fannst eins og ég sæti við útsaum í útskornum stól, klæddur í gulan kjól. Að dreyma stól, það er fyrir ferðalagi. En saumaskapur aftur á móti fyrir kyrrsetu. Kannski er þetta einhver innri reisa. Sitja kyrr á sama stað en samt að vera ferðast. Gæti verið. Þetta skildi þó aldrei vera fyrir því að ráðherrann velji mig í Ástralíuferðina. Það má aldeilis kalla ferðalag. Og nógar verða nú vist líka kyrrseturnar í flugvélunum og endalausar fundarsetur. Bróderandi í gulum kjól, hvað? Þetta eru duldir hommatendensar. Og andskotan engin Ástralíu ferð, hvað? Vert ekki með þessa óskikju? Það er ekkert að marka svona draumráninga, þrugg. En það lítill vandi að sjá í gegnum aðferðirnar hjá þér, Rósa mín. Það er bara að velja hið gagstæða. Stóll? Fyrir ferðalagi. Hvað svo? Kjallari fyrir háalofti? Og gulur kjóll táknar þá áreiðanlega bláar buxur. Ekki veit ég nú heldur hvað þú þarft að vera að hafa ágrið því, Halldór minn. Hefur ekki marglýst í yfir að þið dreymi aldrei neitt? Jú, sem betur fer, Rósa mín. Þá er ég allavega ekki í neinni hættu að þú getir talið mér trú yfirvofandi Ástralíuferðir. Bless ykkur. Það verður annað að hægt vera að snúa þessu við. Panta hjá þér drauma. Hvað er fyrir peningum, ha? Skítur. Ef þið dreymir skít, nóg af skít, skít og aftur skít, þá það fyrir fullt af peningum. Sagði ég ekki. Alltaf andstæðan. Svo einfalt er það. Þið hefur kannski dreymt eitthvað illa, ha? Ég veit ykkur finnst það fáránlegt. Sérstaklega þegar kettlingin var að þrugla þetta hann í gær. En eins og þau, hérna vitið, ég hef marg lýst yfir. Þú dreymir mér sko hérna aldrei neitt. Það hefur bara einhvern veginn aldrei verið í mér. Fyrr en svo núna í nótt. Haldið að mig dreymi ekki svona rosalega skýrt og bert og greinilega næstum alla nóttina.
Hvað dreymdi þið eiginlega? Skít og aftur skít og endalausan skít. Ég lá í rúminu með svo svakalega niðurgang. Og ég beinlínis flaut í drullunni fram á gólf. Maður, við erum að borða hérna, maður. Ekki vissi ég að þú væri svona áhrifagjarn. Þvílík óskhyggja. Þú hefur þetta búið að sofa á þessu djúfisins vassrúmi, maður. Þetta er eins og að liggja á dúandi fjósum. Það er alltaf sagt hér, maður. Mér er eins og sem aldrei dotti í hug að vera að taka marka á svona hlutum. Þið vitið þó sko vel að ég hef ekki verið trúðar á svona rugl. Svo þegar það rann upp fyrir mér í morgun að það verður einmitt dregið í hattrætun í dag, þá fór ég að hugsa að þetta væri kannski ekki tilvílum. Ég með tromp með það. Ég hef átt hann nokkur ár en ég hef aldrei unnið neitt. Ég hef aldrei unnið neitt. Þið ljótið að skilja, ég get ekki alveg einhvern veginn slegið þessu frá mér. Það var eitthvað svo áþreifanlegt. Þeir hengju upp vinningaskrána klukkan 12 á hátíði. Það gæti orðið hennar 11-12 milljónir. Hringja þeir ekki alltaf í þá sem fá aðal vinningin? Ég hef aldrei gefið þeim upp vinnu, Símon. Þú eru að gera það, Gildismatið. Nei, ég er upptekinn. Ég er upptekinn. Já, svo sannarlega. Og halda okkur stóra veislu. Getur verið að mann helvíti hafi unnið? Ef hann hefur nú dottið í það. Það gætu nú orðið nokkuð margir mánuðir. Heyrðu, þetta er ískyggilegt. Ég get sko sagt ykkur það að ef hann lendir á því, þá er hann ekki nokkra einustu stund að spreða jafnvel 10 milljónum. Það tækja hann ekki nema part úr degi. Ég veit að þið getið ekki ímyndað ykkur hvað hann gat verið skrautlegur.
Það er nú bara ekkert með það, Þóróttur minn. Þú verður að fara og gá að honum. Farðu út á bar og út á galeifuna og tjekkaðu líka á ríkinu. Já, hérna, ég er að leita á hann. Dúdda fulltrúar. Dúdda? Já. Nei, hann er ekki komin í marga mánuði. Ó, já, þetta er allt í fína. Hei, ég bið að heilsa honum, ef þú finnir hann. Já, ég skil hann. Það, ég held að kerlingurinn var í nær að einbeita sér að því að þrýfa salernir hérna almennilega í staðinn fyrir að vera að æsa fólk með þessu drauma kjæftæði. Dúddi, þetta er Þóróttur, er allt í lagi? Ég hef aldrei lent í öðru eins. Búin að sitja hérna í næstum fjóra tíma. Djöfulsnornin. Hefur vannstu? Komst aldrei út.